Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj opet uz malo truda, nauči slova sva, ti stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo, bubice moje šumske veselice. Dobrodošli u novu epizodu moje prve abecede. Kako napreduju slova? Da li ste savladali poslednje koje smo učili? Vreme je za novu slovnu avanturu i jedno veoma zanimljivo slovo. Učimo novo slovo. Danas učimo da prepoznamo i pišemo novo slovo abecede. Na redu je slovo... Slovo S. Slovo S je veoma simpatično slovo, veoma je lako za pisanje. Verovatno znaš mnogo reči koje počinju na S. Slovo S veoma podsjeća na uvijenu zmiju. I kada ga izgovorite, kao da to zmija sikće. Ali nemojte se plašiti, to je dobra slovna zmija. Evo kako se piše slovo S. Odozgo na dole ide linija levo, desno kao uvijena zmija. Da ponovimo još jednom. Odozgo na dole ide linija levo, desno kao uvijena zmija. Slovo S. Da vidimo koje sve reči počinju na slovo S. Sanke. Stolica. Slon. Ponovimo još jednom kako se piše slovo S. Odozgo na dole ide linija levo, desno kao uvijena zmija. Evo i pesmice koje će nam pomoći da zapamtimo kako izgleda slovo S. Na redu je sledeće slovo, naučimo i danas nešto novo. Sanke, stolica, slonovi, na isto su slovovi pojmovi. Slovo S veoma je važno, nauči ga ti i osjećaj se snažno. Hajde da ponovimo kako se piše slovo S. Odozgo na dole ide linija levo, desno kao uvijena zmija. Bravo, tako je! Jubi! A sada naučimo da pišemo neke nove reči. S, A, N, K, E. Sanke. S, T, O, L, I, C, A. Stolica. S, L, O, N. Slon. To bi bilo sve za danas od mene za vas. Vidimo se opet uskoro. Ćao, bubice!